Alabad a Jehová, porque es bueno, porque para siempre es su misericordia. Díganlo los redimidos de Jehová, los que ha redimido del poder del enemigo, y los ha congregado de las tierras, de oriente y del occidente, del aquilón y de la mar. Anduvieron perdidos por el desierto, por la soledad sin camino, no hallando ciudad de población. Hambrientos y sedientos, su alma desfallecía en ellos. Habiendo empero clamado a Jehová en su angustia, Librólos de sus aflicciones, y dirigiólos por camino derecho, para que viniesen a ciudad de población. Alaben la misericordia de Jehová, y sus maravillas para con los hijos de los hombres, porque sació al alma menesterosa, y llenó de bien al alma hambrienta, los que moraban en tinieblas y sombra de muerte, aprisionados en aflicción y en yerros. Por cuanto fueron rebeldes a las palabras de Jehová, y aborrecieron el consejo del Altísimo, por lo que quebrantó el contrabajo sus corazones, cayeron y no hubo quien los ayudase. Luego que clamaron a Jehová en su angustia, librólos de sus aflicciones, sacólos de las tinieblas y de la sombra de muerte, y rompió sus prisiones. Alaben la misericordia de Jehová, y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Porque quebrantó las puertas de bronce, y desmenuzó los cerrojos de hierro. Los insensatos, a causa del camino de su rebelión y griega a causa de sus maldades, fueron afligidos. Su alma abominó todavía anda. Y llegaron hasta las puertas de la muerte, mas clamaron a Jehová en su angustia, y salvólos de sus aflicciones, envió su palabra, y curólos, y librólos de su ruina. Alaben la misericordia de Jehová, y sus maravillas para con los hijos de los hombres, y sacrifiquen sacrificios de alabanza, y publiquen sus obras con júbilo, los que descienden a la mar en navíos, y hacen negocio en las muchas aguas. Ellos han visto las obras de Jehová, y sus maravillas en el profundo. Él dijo, e hizo saltar el viento de la tempestad, que levanta sus ondas. Suben a los cielos, descienden a los abismos, sus almas se derriten con el mal, tiemblan, y titubean como borrachos, y toda su ciencia es perdida. Claman empero a Jehová en su angustia, y líbralos de sus aflicciones. Hace parar la tempestad en sosiego, y se apaciguan sus ondas. Alégranse luego porque se reposaron, y él los guía al puerto que deseaban. Alaben la misericordia de Jehová, y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Y ensálcenlo en la congregación del pueblo, y en consistorio de ancianos lo alaben. Él vuelve los ríos en desierto, y los manantiales de las aguas en secadales, la tierra fructífera en salados, por la maldad de los que la habitan. Vuelve el desierto en estanques de aguas, y la tierra seca en manantiales. Y allí aposenta a los hambrientos, y disponen ciudad para habitación, y siembran campos, y plantan viñas, y rinden crecido fruto, y los bendice, y se multiplican en gran manera, y no disminuye sus bestias, y luego son menoscabados y abatidos a causa de tiranía, de males y congojas, el derrama menosprecio sobre los príncipes, y les hace andar errados, vagabundos, sin camino, y levanta al pobre de la miseria, y hace multiplicar las familias como rebaños de ovejas, vean los rectos, y alegrense, y toda maldad cierre su boca quien es sabio y guardará estas cosas y entenderá las misericordias de Jehová